kasih makan burung, kita mau mandiin dulu ya. Mandiin dari sini deh. Dari sini dong, pindah. Kecil airnya. Itu airnya kurang, tambahin dulu airnya. Nggak bisa kesedot, ambil dulu airnya. Sekarang mau ngapain nih? Kasih makan dulu. Pakai apa tuh makannya? Pakai ulet. Ulet ya? Cacing. Ulet kayak ulet belatung. Wah, kebanyakan. Bah, itu bah, uletnya tumpah. Takut. Kebanyakan. Takut. Wah, nanti kuah. Gimana cara kasih makannya? Ini nanti kuah loh. Nih. Nih. Tangan aja. Emang gak gigit? Enggak. Emang gak punya mulut? Punya dong. Mulut. Gimana mulutnya, Dek? Itu nanti kuah loh. Enggak kok. Gigit. Yang ini aja. Iya. Yang gak kotor. Lagian dia mulutnya kecil banget, nggak akan kerasa. Kalaupun dia bisa gigit. Susah Susah kesini. Satu aja. Ya jadi, ya makanya kamu jadi gini. Baba. Hmm. Oh. Ya jatuh. Oh. Ini ambil nih. Kayaknya tadi ada ibu lihat tuh banyak tuh yang jatuh di sini. Iya ya. Ayo. Susah A few moments later. Ya kamunya takut-takut. Jadi dianya cepetlah kesempatan kabur. Hap, nah, cepet masukin ke burung. Biar jatuh lagi. Blok dari atas, dari sini nih. Susah. Tuh. Takut. Dari tadi baru satu masukin. Nih, masukin ini aja. Mas juga mau. Mana? Yang mana yang ini? Yang ini. Taruhnya sebelah sana. Susah, bukain kabur terus itu ulat. Ulang. Susah. Yeay. Mana tuh masih ada tuh. Pindahin dulu, kasih makan yang ini. Ya, pindahin dulu, geser. Ke sini. Ya boleh. Tapi yang Sekarang kasih makan yang satunya ya. kasih makan ulat. Belum. Weh. Ibun. Ya. Susah. Hah? Kok ini jelek? Susah loh. Makan nih. Makan. Sukulin. Yeay. Selesai. Kita udah selesai kasih makan burungnya. Ini dia cacingnya yang Ulet, kita kasih.
Ini ulat nenang kita tadi kasih makan. Dah, sampai ketemu. Sampai ketemu di video berikutnya. Dadah. Like, subscribe. Lihat ke sini dong. Jangan lupa. Jangan lupa like dan subscribe. Lihat ke sini, Adek. Jangan lupa Lihat ke sini. like, subscribe, guys. Dadah, guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah.